Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bugün bazar künü, Ukrainada saat beş, Qırımda saat altı. Diniy yayını seyir etesiñiz. Siziñle beraberlikte Ayder İsa oğlu Rustemov, Qırım Diniy İdaresiniñ müftisi. Canlı efirde çalışamız, telefonlarnı köre bilesiñiz ekranlarda, bizim sobetimizge de qoşa bilesiñiz, qoşa bilesiñiz. Bugünki mevzumız, hainlik ya da ihanet ceemneniñ yoludır. Men böyle bir mevzu seçtim. Ne içün hususan bu mevzunı seçtim? Çünki men bellesem, bu mevzu hususan bizim halqımız içün, hususan bu vaqıtlarda, işğal işğal vaqıtında böyle bir pek müim ve aktual mevzudır. Keliñiz baqayıq beraberlikte ihanet ve hiyanet dinimizde nasıl terif etile, nedir, nasıl açıqlana? İhanet, Rağib, Rağib, böyle bir alim bar edi ulemalarnıñ arasında, böyle terif berdi, dedi ki, hiyanet ve nifaq birdir. Yani nifaq ve hiyanet birdir. Amma hiyanet Ne demek hiyanet? Demek ki, sözleşmeye bağlı. İnsan bir sözleşmeye, bir söz bergen, söz, berilgen sözni yerine ketirmese, oña hiyanet derler. Amma nifaq, nifaq dinge bağlı. Amma neticesinde em hiyanet, em nifaq bir-birine ait bir şey, bir-birine bağlı bir şey. Men atta böyle söylemege mümkün, er bir hiyanet neden başlar? Başlar yalandan. Yalandan soñ nifaq kelir, nifaqtan soñ da hiyanet kelir. İhanet ya da hiyanet büyük günahlandandır. Bilemiz ki, İslâm dinimizde büyük günahlar var ve küçük günahlar bar. Yani küçük günahlarnı Allah subhane teala öz ramet ile bağışlar. İnsan doğru yol tutsa, insan İslâmnı yaşasa kendi ayatında, namazları qılsa, abdest yapsa, abdest alsa, namazları qılsa ve saire, cuma namazı qılsa, zaten er bir namaz bu küçük günahlarnı temizler, siler. Amma büyük günahlar qalır. Yani büyük bir günah silmesi içün insan mıtlaqa tevbe yapması kerek. Ve günah açıqça yapılsa, tevbesi de açıq olmalı, yani publiçno olmalı. Ne içün günah günahlardan sayılır ihanet? Çünki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Ayetul munafiqi selâs, Munafiqıñ işaretleri üçtür, İzâ haddese kezeb, söylegende yalan söyler, ve izâ vaada ahlef, söz bergende sözüni tutmaz, ve izâ tu'mine han, oña emanet berilse, o emanetni yerine ketirmez. Demek ki, bu ihanetniñ umumen baqqanda terifi, emiyeti. Keliñiz endi beraberlikte baqayıq, Alla subhane taalâ ihanet aqqında Quran-ı Kerimde ne ayta. Tabiy ki, biz bütün olğan ayetlerni şimdi muzakere etip çaremiz olmayacaq, amma bazıları, işte, men seçtim mında, meselâ, Alla subhane taalâ ayta ki, Quran-ı Kerimde, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, İnna enzelna ileykel kitaba bil haqqi litahkuma beynen nas bima arakallah ve la tekun lil hainina hasima. Muaqqaq ki, biz saña aqnen kitap yolladıq, ne içün, yani nege, sebebi ne? Litahkuma beynen nas, sen insanların arasında çatışmalar olğanı. bu işte Alla saña Alla Alla köstergen yoldan mahkeme etmege. Ve lâ tekun lil haimina hasima. Ve hainlerge iç yardımcı olma. Bu ayet bir işte arap aqqında indirildi. O arap qalqanı qırsladı, böyle gizli bir şekilde, amma ve soñda o qalqanı, bu hikâye tabi, tabi ki, uzun, men şimdi o hikâyeni sizge añlatmayacağım bütüni, amma qısqaca, işte o arap bir yahudiyni qullanıp, o qalqanı çalmağa istedi, amma neticesinde Alla subhane taalâ er şeyni bunı açıqladı. Yani er şey ortağa çıqtı, er şey peyda oldı. İşte bu ayet onıñ aqqında indirildi. Ve lâ tekun lil haimine hasima. Ya da başqa ayette Alla subhane taalâ ayta ki, Ya eyyühellezine amenu lâ tehunullaha ve'r-rasule ve tehunu amanatikum ve entum ta'lemun. Ey iman edenler! Allaha ihanet etmeñiz ve Resulullah peyğamberine ihanet etmeñiz. Öyle yapsañız, siz de sizge verilgen emanetlerni de bile-bile ihanet edersiñiz, dep Alla subhane taalâ buyura. Ya da başqa ayette Alla subhane taalâ ayta ki, Ve imma tehafenne min qavmin hıyaneten fenbuz ileyhim alâ seva, innallaha lâ yuhibbul hainin. Eger de sen bir qabileden, yani bir duşman qabileden, bir duşman halqtan bile hıyanet çıqqanı qorqsañ, yani arañızda bir sözleşme barsa, amma sen olardan qorqsañ, olar saña ihanet eterler diye, fenbuz, Alla subhane taalâ Resulullağa emir bere, ayta ki, fenbuz ileyhim alâ seva, yani olğan sözleşmeri boz de ve İnnallâhe lâ yuhibbul hainin, muaqqaq ki, Alla hainlerni sevmez. Şübesiz ki, Alla subhane taalâ hainleri sevmez. Yani duşmanlardan bile yani ihanet şekilinde cenk yapmağa, savaşmağa böyle caiz olmağanını bu ayette bizge añlatıla. Yani ne qadar Alla subhane taalâ bizim dinimiz azım bir dindir, yüksek bir dindir. Başqa ayette Alla subhane taalâ ayta ki, Ya'lemu hâinetel a'yuni ve mâ tuhfis sudur. Siz ne qadar yani gizleme isteseñiz, gizlebilirsiñiz, amma Alla subhane taalâ ya'lemu hâinetel a'yun. Yani böyle ihanet etip, saqlanıp baqışlarnı, baqışlarıñıznı Alla subhane taalâ bile. Yani ondan da ziyadesine ve ma tuhfi sudur, ve ne göñlüñizde siz saqlaysız, Allah onı mıtlaqa bile. Yani ne qadar isteseñiz aldatmağa kimseni, Allahı neticesinde siz aldatıp olamayacaqsıñız. Bu, işte, men bazı ayetleri seçtim, men aytqanım kibi, şimdi bütün ayetlerni şimdi biz muzakere etip olamayacağımız ihanet aqqında. Şimdi keleyik, baqayıq, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihanet aqqında, hıyanet aqqında ne ayttı. Abu Hurayradan kelgen hadis, bunı da keçtik zaten. Nifaq aqqında, yani munafıqnıñ işaretleri ya da alâmetleri üçtür, o, söylese, yalan söyler, söz berse, sözüni yerine ketirmez ve oña emanet berilse, o emanetni yerine ketirmez, diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta. Başqa bir hadiste, bu diqqat çeken bir hadis, tabiy ki. Çoq diqqatlı, onıñ içün diñleñiz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta ki, Likulli ğadirin livaun inde istihi yevmel qıyame. Tabiy ki, bu hadis Sahih Müslimde keçe, sahih bir hadis. Yani bilemiz ki, eñ müim qaynaqlar, İslâmnıñ qaynaqları ikisidir. Yani Quran-ı Kerim, ondan soñra Buhari ve Müslim qaynaqları kele. Yani bu hadiste Resulullah ayta ki, Er bir hain içün qıyamet künü, yani şimdi bir tasavvur etiñiz menimle beraberlikte, Alla subhane taalâ er bir insannı, er bir kişini qıyamet künü işte ihya etecek, yeniden yaratacaq. Ve epimiz bir yerde toplanıp, Bu yerde, tabi ki, hadiste belirtilgen anda, o Şam taraflarda urbasız turacamız, urbasız. Ve er bir insan o meydanda turup, öz esabını bekleyecek. Ne zaman o hesap kelecek ki, Alla subhane taalâ diyecek, bu insan ceennemge ketecek ya da bu insan cennetke ketecek. Ve er bir, er bir insan, er bir insan, onan da rağmen bir-birine baqmayacaq. Yani bütün insanlarnıñ avratları açıq olacaq. Bütün, yani erkek, qadın olsun, bir, yani amma kimseni, kimseniñ işi olmayacaq. Kimse oña diqqat çekmeycek. Ve bu alda olu, yani olduğu zaman er bir hain içün Alla subhane taalâ Af edersiñiz, arttan, yani men şimdi böyle yaramay sözni qullanmaq istemeyim, amma hadiste o söz keçe, arttan, yani andan çıqacaq böyle bir bayraq. O ne bayrağı? Bu alçaq olğan insannı belirtirgen bir bayraqtır. Yani onıñ hiyanet etkeni belirtirgen bir bayraqtır olacaq. Yani bütün insanlar bu insanı körecek ki, bu bayraqnı körecek ki, belli olacaq, yani bu kim olğanını ayat-ı dünyada, mında öyle bir alçaq durumda qalacaq bu insan. Qıyamet künü, bu esaptan evel, şimdi men ceza aqqında aytmayım, ceza şimdi, ceza aqqında biz laf etecemiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten bizge añlattı cezası nasıl olacaq. Amma bu durumğa baqıñız ki, yani nasıl insan alçaq olğanı içün, yani o, yani o künü Alla subhane taalâ onı aqaret etecek ve episi, bütün, bütün mahlüqatlarğa belli olsun diye böyle yapacaq onı. Şimdi ihanet degende, yani ihanet nasıl tecelli ola bilir? Yani tecelli demek proyavlâtsiya. Şimdi bazı insanlar ayta ki, ya Ayder oca, siz böyle laf etesiz, biz bir şey añlamayıq. Onıñ içün men şimdiden de aytam, kim meni seyir etse ve kim bir şey añlamasa, alıñız qalemleriñiz de yazıñız, bilmegen sözlerini yazıñız, ögreniñiz. Zaten biz mında işte, Allağa şükür, ATR bar, laf etemiz ana tilde. Bir şeyler añlatmağa ana tilimizde çalışamız. Onıñ içün bilmegen kelimeleri de alıñız da, qayd etiñiz de, ezberleniñiz. Nasıl, işte, ihanet ayatta ola bilir? İhanet, tabiy ki, er şeyde ola bilir. Yani çeşit türlü ilişkilerde ola bilir. Bala taraftan ana-baba tarafqa, baba taraftan ve ana taraftan bala tarafqa ihanet ola bilir. İçki meselesinde, eñ, bu da bir müim bir mesele, men zan etsem, iş meselesi. Çünki iş saasında çoq insanlar aslında şirketlerniñ saiplerine iş bergen, iş bağışlağan insanlarğa ihanet ete bilirler. Nasıl ihanet ete bilirler? İşte, yani men ne bileyim, iş, iş maqamını qullanıp, öz menfaatlarını qazanmaq içün. Yani işini düzgün yapmayıp da, doğru şekilde yapmayıp da, başqa şeylernen uğraşmağa, vaqıt meselesi olsun ya da bir şey qullanması içün, tabiy ki, bu dinimizde yasaqtır ve ihanet zaten sayılır. Ve meraqlı bir şimdi bir vaqia hatırladım. Bu Peyğamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayatından. Bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senede bir kere böyle bir komitet toplay edi, adamları toplay edi ve olarğa vazife bere edi, zekât toplamaq içün insanlardan. Ve o insanlar işte kite, kite ediler, işte mallarnı baqıp, sayıp, işte ve İslâm qaidelere köre bu zekâtnı adamlardan çıqarta ediler. Endi bu insan keldi de, yani bu insanlardan birisi, vazife alğan bir insan zekât toplamaq içün keldi, ayttı ki, yani bu şey, bu mal, tabi ki, hadiste keçmey ne, ne bizzat anda edi, Amma dedi ki, bu ediye olaraq maña bağışlandı, amma bu, bu zekât olaraq men topladım. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı duyğan soñ pek açuvlandı. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açuvlasa tek Allah içün açuvlana edi. Öyle açuvlandı ki, çıqtı insanlarnıñ ögüde ve ayttı ki, yani biz bu insanğa vazife berdik, Yani ilân etip insanlarğa ayttı ki, şimdi bu insan keldi ki, ayta, yani bu ediye, amma bu zekât siziñ içün. Ya biz oña vazife bermegen olsay, olsa edik, nasıl men şimdi baqar edim, o ediyesini ala bilir edi, dep añlattı. Yani Açıq-açıq ilân etti, bu yañlış olğanını. Zaten bu, yani rüşvet kibi bir şey sayılır. Belki de bu, belki de bu, bu insanğa o zekât toplağanda insanlar doğrusını söylegenlerdiler, oña aytqanlar da, yani bu seniñ içün bir ediye, al. Amma onıñ işte bu maqamda, bu vaqıtta, bu kontekstte İç aqqı yoq almağa. Yani ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı belirttirdi bizge. İhanetniñ neticesi nedir? İhanetniñ soñu nedir? İhanetniñ soñu mıtlaqa ateştir, cehennemdir. Onıñ içün zaten bizim mevzumız öyle de adlandırdı, hainlik Cehennemniñ yoludır. Ne içün? Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, El-mekru vel-hadidet vel-hadidet vel-hadiatu fin-nar. Hile, yalan, ihanet, bunlar episi ateşte. Yani insan bunı yapsa, mıtlaqa onıñ cezasını kelecek dünyada çekecek. Tövbe etmese ve Allah subhane teala yalvarmasa ve özüniñ günahlarını temizlemese. Ve meraqlı olğan şey, sayğılı vatandaşlar, nedir? Yani meraqlı olğan şey, insan şeit bile bu dünyayı bıraqsa, şeit bile, yani şahit bile, yani Allah yolunda savaşlanıp da ölse, bilemiz ki, insan aslında Allah yolunda savaşlanıp ölse, bütün günahlarını Allah subhane teala ona afu eter. Amma, işte, baqıñız, borc istisnadır ve ihanet, hiyanet istisnadır. Hadiste öyle keçe, Allahnıñ qulu, qulu qıyamet künü ketirilecek, Ölgen Allah qulu, yani Allah yolunda ölgen Allah qulu qıyamet künü kelecek ve oña aytılacaq, Addi emanatek, saña emanet berilgen işni yerine ketir. O da aytacaq, Ey Rab, ya Rabbim, ya bu dünya keçti ki, men şimdi nasıl bu emanetni yerine ketireyim, diyecek ki. Ondan soñra oña aytacaqlar ki, İntaliqu bihi ilâl haviye. Onı o çuqurğa, çuqurın yanına yaqınlaştırıñ. Ve o yaqınlaşaq o o çuqurğa, ondan soñra o çuqurğa, o çuqurğa emaneti tüşmege başlaycaq. Yani tüşmege başlaycaq. O da o emanetini mücesset şekilinde, muşahhas şekilinde, tabi ki, nasıl olacaq, tek Allah bilir, amma o da kendisini o çuqurğa atacaq da, onı tutmaq içün tutacaq Ve o çuqurdan yani çıqmağa isteyecek, amma yeniden kene de çuqurğa işte inmege, tüşmege kene de devam etecek ve ve bu tekrarlanacaq ilâ ebedil abidin, ilâ ebedil abidin, hadiste öyle keçe, yani ebediy şeklinde. Tabi ki, Alla subhane taalâ rameti büyük. Yani neticesinde Alla subhane taalâ insanları ceza berip, temizlegen soñ olarnı cennemden çıqarır. Amma yani o ceza nasıl böyle acı olğanını, nasıl öyle büyük olğanını biz sadece yani örneklerden, böyle hadislerden añlap biliriz. Yani onı, onıñ içün men aytam ki, meselâ, hadiste keçe, eñ ufaq azap ya da ceza qıyamet künü ne olacaq, o, Abdulmuttalipqa, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qarbabasına, o iman etmegen içün onıñ ayaqlarından ateş berilecek, o ateş de o qadar şiddetli olacaq ki, onıñ miyini qaynayacaq. Şimdi biz ihanet çeşitlerini işte añlattıq, ne, nasıl ola bilir, işte terifini belirttirdik. Şimdi örnek olaraq men size bazı örneklerisini, şimdi beş daqqa qaldı, men hatırlatam, canlı efirde çalışamız, siz de sualleriñiz olsa qoşula bilesiñiz. Abu-Ragal degen bir adam bar edi. O, tabiy ki, Abrahağa yol köstergen edi Kâbeni dağıtmaq içün. Yani bu ihanet etken insan, onıñ cezası ne qadar yani ne qadar büyük edi ki, atta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani onıñ qabırdan keçkende taş ata edi. Ve onı insanlar körip de artıq onı sünnet zan, yani sünnet olaraq qabul ettiler. Ve er daim insan o mezardan keçkende taş ata edi. Yani bu aqaret olması içün, köstermek içün ne qadar ihanet insanğa aqaret cezası bere bilir diye. Ya da başqa böyle bir örnek. Bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayatında böyle bir sahabe bar edi, adı Abu İbn, İbn Abi Balta. O sahabe Bedr savaşında iştirak etti. Bilemiz ki, Bedr savaşı böyle büyük bir savaşlardan bir savaş edi. Ve o savaşlarda musulmanlar qazandılar ğalebe. Ve o, o savaşta melekler atta bile iştirak ettiler. İşte bu, bu sahabe, onıñ aqrabası bar edi Mekkede ve Mekke feth etmezden evel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordunı topladı feth etmek içün Mekkeni ve bu sahabe yazdı bir mektüp ve gönderdi Mekkege bir qadın vastası ile. Ne içün bunı yaptı bu insan? Çünki onıñ aqrabası bar edi Mekkede ve bu aqrabalarını qorçalamaq içün, saqlamaq içün o qorqtı. Çünki Mekkede o, yani başqa sahabelerniñ işte belki de aqrabaları qalmadı, belki de de başqa aqrabaları bar edi İslâmğa baqqan soyları. Amma bizzat bu sahabeniniñ Mekkede iç bir kimsesi yoq edi, onıñ içün qorqup o öyle bir yani ihanetlik yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qarşına. Ve bu ihanetni yapqan soñ Yani baqıñız, Cibril aleyhisselâm kele ki, vahiy indirile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ortağa çıqa. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artıq bile, bu insan böyle bir ihanet yaptı, böyle bir mektüp yazdı, yazıldı, atta er şey, yani tefsilâtca. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu artından Bu qadınnıñ artından Ali radıyallahu anh ve Zubeyr ibn al-Avvam sahabelerini yollay. Ve olar keleler, tutaqlaylar bu qadınnı, başlaylar bu qadınnı araştırmağa ve sonuçta tapalar işte bu mektüpni. Ve işte ondan soñ Alla subhane teala o ayetni indire ki, indire ki bu ihanet aqqında, Ey iman etkenler! Siz, yani duşman olğan insanlardan işbirlik tutmañız dep. Yani ben bunı şimdi ne içün aytam? Çünki yani vatanğa, milletke ihanet etken olarnıñ seviyesi, olarnıñ ihaneti zaten bir başqa. Yani bu ihanet neticesinde o qadar büyük olmalı ki, insannıñ, yani atta dinden, imandan uzaqlaştıra, yani çıqartması yani ola bile. Yani bunı insanlar pek yahşı añlamaq kerekler. Yani şimdi. Hususan, bizzat kim anda Qırımda qaldı, kim Qırımda işbirliği tuta bu işğal ükümetten. Ve kimse aytmasın ki, siz mında ne yapasıñız? Yani biz ne qadar mında quvetli olsaq, zaten bizim quvetimiz sizge, yani atta siz ihanet bile yapsañız, sizge ihanet, sizge sizge sayğı bilir. Ne yazıq ki, vaqtımız bitti. İleride körüşeyik, inşalla. Belki de bu mevzunı daa devamı olur kelecek seferde, inşalla. Subhanakallahumma bihamdik, la ilahe illa ente, nastağfiruka Allahumma ve natubu ileyk. İleride körüşeyik.